Bonjour, je m'appelle Ben Simon, j'ai 80 ans. Je suis malade du cœur et du diabète. Je tiens aussi à remercier beaucoup l'association Tzitzak Eliyahu, car c'est eux qui m'ont donné la joie de vivre. Grâce à Dieu, je demande surtout à toutes les personnes qui peuvent aider cette association, car elles font du bien, beaucoup de bien, et je les remercie. Bonjour chers amis, voici donc pour la 23e année Toda Lael, merci à Kadosh Baruch Hu, que nous aidons des familles nécessiteuses et démunies de 3 jusqu'à 15 enfants, comme le cas de M. Ben Simon que vous venez de voir. Je vais vous présenter le Rav Tzvi, qui depuis 23 ans est sur le terrain, et c'est notre Shaliyah avec sa femme et puis ses enfants et ses amis, c'est notre groupe, c'est nos distributeurs qui font ça bénévolement toutes les semaines, toutes les veilles de Shabbat, qui distribuent des chalot et tout ce qu'il faut pour Shabbat. יש מצבים שקשה להאמין שיש מצבים כאלה בעם ישראל. אנחנו גרים באזור בית ישראל, בוכרים, סיטי, אזור שאנשים שם חיים מהיד לפה, בצמצום, בעוני גדול, ולא מאמינים שיש מציאות כזאת. אני עבדכם משתדל מדי שבוע ושבוע, ברוך השם, שהשם נתן לי את הזכות להיות השליח של צדקת אליהו, השליח שלכם, שאתם כל כך נותנים ומשתדלים ועוזרים. אם הייתם יודעים מצב של משפחות, אני לא רוצה להזכיר שמות מחמת הבושה, יש מצבים שאנשים אין להם מה לאכול בבית. אני לא מגזים לכם. אישה ניגשה אליי ואמרה לי, יש לך כסף בשבילי לבקבוק יין לשבת? אני מדבר איתכם ויש לי צמרמורת. אי אפשר להאמין שיש מצב כזה. אנשים מבקשים ממני, יש לך עוף לשבת? ואתם, התומכים של צדקת אליהו, שעוזרים כל השנה, במה שאתם יכולים לעזור, זה ממש 100% צדקה וחסד. 100% צדקה. ותזכרו את המשפחות האלה הזקוקים, מאות משפחות שנעזרים בזכותכם, שאתם פותחים את היד ונותנים, השם ייתן לכם שפע ושמחות עד בלי די. אני אספר לכם דבר קטן, יש משפחות בגמח של צדקת אליהו, של 15 נפשות, יש להם 15 נפשות, תארו לעצמכם, בשר, דגים, שמן, מצרכים, מצה, דברי חלב, זה מאות ומגיע לאלפי שקלים. אני לא מדבר על ביגוד, האנשים האלה הולכים לגמחים, קונים יד שנייה, אני מתבייש להגיד את זה. מי שרוצה אני יכול לקחת אותו למשפחות, יעשה איתנו סיבוב בימי שישי, לא יאמין באיזה מצבים יש. איזה מצבים, אנשים רק מקבלים שקית, מצרכים, איזה שמחה, תודה רבה, תזכו למצוות, השם ישמח אתכם. Bonjour chers amis, chers frères et chers généreux donateurs de par le monde. Pessah rapproche à grands pas et nous devons tous nous associer à cette grande mitzvah qui est dictée dans la Haggadah, etc. Que toute ta famille vienne parmi nous et mange, que toute ta famille. Nous vous supplions de tout cœur de multiplier votre générosité envers nos milliers de frères en Israël qui sont malheureux, dépourvus, démunis et souvent dans la détresse, pour les aider, venir en aide, leur venir en aide pour qu'ils puissent eux aussi pouvoir célébrer un beau seder, un bon seder dans la joie et dans la sérénité. Nous préparons des colis là par ailleurs pour les familles et surtout je dois vous dire que nous complétons, comme les Dayanim nous l'ont demandé, ces colis par des bons de Rami Levi, des bons de 100 shekels et de 50 shekels que vous voyez ici. Et Baruch Hashem, on sert toute l'année des dizaines de milliers de shekels, des dizaines et de milliers de shekels. Ça, avec ça, les familles entrent dans les supermarchés, ceux qui n'osent pas demander la tzedaka, et ils complètent leurs achats dignement et discrètement. Et avec ça, ils peuvent choisir leur hashgaha, les articles qui leur manquent. Et Be'ezat Hashem, la joie grâce à vos dons, vous leur donnerez de la joie. Nous distribuons vos dons depuis 23 ans, sans arrêt, tous les vendredis, toutes les veilles de fête et toutes les fêtes. Grâce à cette simha que vous leur donnez, vous les réjouissez comme c'est écrit dans la Gemara et comme c'est écrit dans le Zohar. HaKadosh Baruch Hu vous réjouira et rien ne vous manquera dans la vie parce que vous aidez
les dépourvus. Sachez aussi, chers frères, que dans ce monde, rien ne nous appartient. Nous ne sommes que des locataires dans ce monde. Nous donnons ce que Akadosh Baruch Hu a bien voulu nous donner. Donc, ne restez pas insensibles à notre appel. Donnez, multipliez votre générosité. Donnez ce que vous pouvez, mais ne restez pas insensibles à cet appel. Cette année, on a vraiment beaucoup de monde. On a des centaines de familles de 3 à 15 enfants. Aidez-nous, Dieu vous aidera. De la synagogue de Sina Baba Saleh de Jérusalem, je vous souhaite de tout cœur Pessah, Kasher, Vesamiyah, Kol Tov pour vous, les vôtres et tout l'Am Israël.